Olaf Kasef. Hoy vamos a comentar a los siguientes mierda animales jejejejeje lol si esto es un koala galli que se cuelga a los árboles para que los otros animales no le den por culo. Ah, es verdad que eso le gusta jajajajaja chistaco xd. Lo siguiente, unos pingüinos camellos traficando droga, están el ruso, el Charlie y como no roll jejejejeje. Ahí todo está el siguiente vídeo, comenten y suscríbanse en XZD5 jejejejojojijijujujujajaja.